Przed nami słoneczny, lecz chłodny poranek. Na termometrach od 3 stopni w Koszalinie do maksymalnie 6 stopni w Krakowie i w Katowicach. W przeważającej części kraju duża ilość słońca. Nieco więcej chmur, a także drobne opady deszczu wystąpią na Podlasiu. W drugiej części dnia temperatura wzrośnie do 15 stopni na ziemi lubuskiej, a także w Małopolsce. Najchłodniej na północy, tam zaledwie 11 stopni. Niewielkie opady deszczu wystąpią na ziemi łódzkiej, a także na Lubelszczyźnie. Wiatr będzie miejscami porywisty, zawieje do nas z północy. Na barometrach w Warszawie 1021 hektopaskali, ciśnienie będzie spadać. Jakość powietrza w przeważającej części kraju na poziomie bardzo dobrym. Dobrej jakości powietrze w Gdańsku, Poznaniu, a także w Opolu, Katowicach i w Krakowie.